Antes de un terremoto, muchos animales muestran comportamientos inusuales. Perros que ladran sin razón aparente, gatos que se esconden o aves que abandonan sus nidos. ¿Por qué sucede esto? Se cree que algunos animales detectan vibraciones sísmicas imperceptibles para los humanos, conocidas como ondas P, que viajan más rápido que las ondas destructivas. Otros pueden percibir cambios en el campo electromagnético o en la presión del aire. Estos mecanismos sensoriales les permiten anticipar movimientos sísmicos, reaccionando segundos o incluso minutos antes de que ocurran.